Munini wa ngavana kauntini ya Meru Mutuma Ntwithinkia, mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi, MCAs Kathumba na atongeria bangi ni bakinyite kiri mambura ja gutonya utongeriene kwa MCK Nyambene Synod kwa Bishop Kinotia na Mpiu. Ni mambura jaria kinya jakinyi ni presiding bishop wa kanisa iu Isaia Ndee. Ana Mpiu ajukitie utongeria bwa Synod iji kuma kiri Bishop Alice Mutuma. Tukinyite kiathone kii. Bwana Yesu asifiwe. Twiteni ngugi cia Mwathani. Mwathani umwega, a magiita jonthe. Eria ari bishop wetu akwewa mamlaka ya ututongoria. Asanti sana. I feel blessed because on the 9th of September, in September 2023, nilikuwa na presiding bishop kwa ile function yake wakati alikuwa anapewa ile mamlaka ya kuwa presiding bishop. Na leo tuko na yeye hapa Meru, Nyambene Synod, tukipokea mtoto wetu Bishop Akwelu. Na mbuge, antu bakwaria mantu yaku, Bishop, ya mega sana. Utiwararia mantu ya Florence Kinani. Na nontu Florence Kinani i Florence ya Kajuju, ndirenda kuuga atiri, Kinani, Mrs Akwelu. The name Mrs Anampio. The name Florence in the Bible says or means blossoming in faith or flourishing in faith. That is you and me. Ti kaaba ndibwire, au ambia ira kenda icio nkethia atia? Icio nkamuria. Na muntu uratumire ni Mheshimiwa Mugambi Manyara. Ti kaaba bukamenya? Amutuma amwira, "Tell this guy to resign so that I can be left alone to do my things and I'll pay my deputy expensively." Ndauga, uuni ntetite ku transact giti kia deputy governor. I'm not a transactional leader, I'm a servant leader. Kethira ni gukua gitine kia deputy governor nontu bwa antu ba Meru, ka kukare buo. Ti kaaba kwandika history? Kana nenkerwa biria nkunenkerwa mbite? Ari bwambira no kambita because I'm here because of you. Ka kwende giti giki kia Mutuma? Menya ti giakwa kenda mbendia. Ti sawa sawa? Ti kia Mutuma kenda nenkerwa mbia ethia atia? Giti kii ni kia antu ba Meru. And so kwirwa yukia mbia wite, ikwirwa uwe uthuranie antu ba Meru, uthuranie all their aspirations, uthuranie all their dreams, uthuranie all their hopes, uringanire amwe tukurie, uwe wite na matarajio ya Meru. Ka bukwenda mbendie kiroto kia Meru lui? Ntienda. Na kwou wona Sniper akiorowa, ti Sniper ukworowa, Sniper ariorowa nontu i support o Mutuma. Ukoona Sniper akiorowa, nuu ucuwa? Ikaba tukaria uma kenda in case of anything bukethira buri mbi, bwi aware. Kana? Sniper atikworowa nontu bwa Sniper. Utikura Sniper aracwa. Uti giti Sniper enakio. Uti ni responsibility ya Sniper. But nontu nakua, I stand with DG. That is why the guy was transferred prematurely to wherever he went. Nontu bwa Mutuma inderawa kinya ri kwari na impeachment indacwawa Nairobi. Ti kaaba bukamenya, kenda bumenya utongeria buria twi nabuo Meru, kaaba bukamenya, kenda bwaigua antu bakwithwa butikauri na nuu ubaitha. Kwina oro ukwethia atia? Ukwithana, lakini tukaromba na Ngai akaibirua Ameru kiao. Ngai akaibirua Ameru kiao politically, akaibirua Ameru kiao kiri maendeleo, akatwibirua kiao kinya kiri ku preserve our dignity. Ira Ameru batwire bari nio, ni iraere eroded, ya thrown into the dogs, na nende turionekana we are laughing stock in the eyes of the rest of the country and the world at large. It's so unfortunate. Nkaria mantu jamaingi nontu jatiutethia, lakini endelei kurombera Meru, endelei kwita Mwathani muno, na endelei gutulia maru sana, nontu kwina thina, kwina thina, kwina thina. MCAs betu, bukabetia i maendeleo, utiyo benayo. MPs betu ibarwirwe nabo, women rep aruwa nwe, senator aruwa nwe, CS Linturi akuritue ntakene, kuria ukurua mutolone na lazima, deputy governor mutolone na lazima. It's like we have only one person who is sober, who is holy, who is clean, who has all the qualities. Umwe Meru, bau bangi bonthe bena nthuu, tikumethira we winacio. It's unfortunate. Ka nkuthiria, Bishop Anampio, mukuru wa mwiria jwetu jwa Kachiu, I promise to support you. I will endeavor to walk the journey with you as Now on behalf of MCAs, Bwana Kinoti, tunakuambia pongezi. Letu tu ni kukuambia shukran, na Mungu akuonekanie kwa hiyo kazi unaenda kuanza wakati huu. Bahati turi assembly ya Meru, twi thinene, na turauga tukaria tu tutikira, Bwana Bario. Atuaisha Meru, turua Meru iti sawa sawa. Uzuri tuko na viongozi waumini, tunawaomba tu watusaidie maombi ndio Meru isimame. Unajua kuna shida, na kama kuna shida, ni kweli kuna shida, na tutumia kuitha thina iriku? Ii. Number one, MCA wa Meru ibethirwe botheri, ngoro ikurumania mayo, kuumia ngozi na kwira Jesu tuonekanire, no sawa sawa. So Mheshimiwa Kangwana, weta bietu area ii, na aritirwe bionthe, barabara, bursary, kila kitu. Na au nio turi, na no tusukumite maisha. Number two, twina mwana wetu wa Mutuma Ntwethingia. Nio au bahati nio turi, tumesimama na yeye, na turendelea kuromanue ruari ruyu na auke. It is very shameful the deputy governor of Meru ationa an official motor vehicle yotumira ku serve the people of Meru. That is evil. Na tukaroma ku condemn that evil all the time. Aina right yake kwithirwa ena ngari official. Ena right yake kwithirwa ena secretariat. So as we speak, deputy governor ati